والصابر والفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka rahmatan lid-din wal salim amal malaikati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa rahmallahu ta'ala wa nafa'ana bikitabih. Amin. 67 terjemah 68. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza dan apabila sa'alaka telah tanyamu pribadi hamba-hambaku ani akan aku, wa ini maka sungguhnya aku qarib dekat, ujibu aku menjawab dakwata permintaan adai orang yang bisa, tidak apabila da'an dia telah minta aku, falyastajibu maka hendaklah mereka menyambut li untuk aku, wal yu'minu dan hendaklah mereka beriman bi dengan aku, la'allahum agar mereka yarshudun mereka mendapat petunjuk. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu mengenai aku, maka beritahu kepada mereka sungguhnya aku, yakni Allah, sentiasa hampir kepada mereka. Aku perkenankan permohonan orang-orang yang berdoa apabila ia berdoa kepadaku, maka hendaklah mereka menyaut seruanku dengan mengetahui perintah, mematuhi perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku supaya mereka mendapat petunjuk. Kita tengok bawah. Diriwayatkan oleh Ibnu Jarir dan lain-lain dari Ridha radhiyallahu an, seorang Arab Badui datang berjumpa Rasulullah SAW dan bertanya, adakah Tuhan kita dekat? Maka kita bermunajat kepadanya, atau jauh maka kita menyerunya. Nabi SAW terdiam sehingga turun ayat ini. Jadi asbabun nuzul ayat ini turun. Inilah Badui ini tanya, Allah ni dekat atau jauh? Kalau dekat kita menajak sajalah, cakap. Tapi kalau jauh kita serulah, kita teriaklah. Jadi turun ayat ini beritahu. Ini Nabi tak dapat beritahu. Bila ditanyakan hambaku tentang diriku, kata Allah, katakan aku dekat. Aku dikatakan Allah lebih dekat dari urat hari. Aku terima orang yang berdoa apabila berdoa. Doa Allah terima. Tapi syaratnya itulah falyastajibu li. Yastajib, sambut, ambil apa yang Allah perintahkan dan beriman kepada aku, kata Allah. Mudah-mudahan aku dapat petunjuk. Jadi nak minta aku, bilang nak minta saja. Awak mesti jadi orang yang taat. Itu syarat-syaratnya. Orang yang derhaka minta, Allah tolak. Orang yang maksiat minta, Allah tolak.
orang yang fasik minta, Allah tolak. Jadi kalau orang tu beriman, dia tidak fasik, masa dia minta, Allah terima. Cuma cara Allah terima tu sama ada Allah beri apa yang diminta atau Allah simpan besok di akhirat apa yang diminta, atau kata Nabi ditukar. Ada balak yang nak datang, bahawa dia minta Allah tukarkan balak tu dihindarkan. Tiga cara Allah terima. Kemudian doa Allah akan terima, minta Allah akan terima. Tapi kita ni rasa saya lah, kita ni kalau minta, hari kita minta, besok kita tengok tak ada pun, satu minggu tak ada pun, sebulan tak ada pun. Kita ni kalau minta nak dekas nampak, tak minta je lah itu. Keserah pada Allah bila yang Allah nak beri. Dan dijanjikan Allah Quran, hadis, Allah akan terima. Tapi dengan syarat orang itu beriman kepada Allah dan taat akan perintah. Taat perintah Allah, jauhkan larangan Allah. Mintalah, Allah tak rugi. Sebab apa yang Allah beri tak menyusahkan Allah. Kita ni orang minta, kita tak nak beri pasal menyusahkan kita. Dan kalau kita beri, apa yang kita beri itu akan habis. Allah tak, Allah beri tak habis, tidak menyusahkan Allah. Jadi Allah nak beri senang aja. Tapi kita yang minta ni kurang syarat. Minta tapi dalam fasik, minta tapi ada maksiat yang kita tidak taubat. Sebab kalau nak minta, kita istighfar, minta ampun, kita taubat, kerana kita minta semua Allah beri, Allah tak rukit. Dan dikatakan nama Allah Al-Wahhab, suka beri, Allah suka beri. Hanya yang nak diberi ni tak semualah. Allah kalau nak beri, kurnia dia, apa-apa yang Allah nak beri, anugerah Allah, satu sunnah sebagai satu ketetapan Allah, tak semua orang. Dan kita hari malam ni ada rahmat, turun rahmat, semua orang dapat, memanglah diharapkan. Tapi ikut sunnatullah, siapa yang sungguh-sungguh saja, siapa yang ikhlas. Tak semua orang datang ikhlas, tak semua orang datang sungguh-sungguh, tak semua orang datang dengan niat nak ilmu sebagai bekalan. Jadi itu antara orang tu dengan Allah yang boleh dapat rahmat, dia pilih, Allah pilih satu. Kedua, kita belajar ini ada sakinah, turun sakinah, wa nazalat alaihimus sakinah. Sakinah ni satu ketenangan, tenteram. Awak duduk hampir 1 jam, awak rasa macam 10 minit. 1 jam aja. Belum lagi rasa penat, dah habis. Itu dapat sakinah. Tapi kalau tak dapat sakinah, kita rasa lama sangat. Bila nak habis? Kita tak lepas, nanti dah ngantuk, dah penat. Itu pun tak dapat sakinah. Tapi kalau dapat sakinah ni, kita rasa tenang, tenteram. Jadi orang-orang yang dapat sakinah ni, apa yang panjang, dia rasa singkat. Dalam nikmat, masa lama pun rasa sekejap. Pasal orang yang dalam kubur, kalau dia dapat jawab soalan malaikat, dapat kurnia Allah, kata malaikat, tidurlah kamu seperti pengantin baru, tidur dengan tenang. Sadar-sadar tu, dalam kubur tak, hebat, berapa tahun pun tak rasa apa. Tapi kalau tak tenang, satu hari rasanya kesalnya, tak boleh nak biar. Itu lagi. Jadi sebenarnya jiwa kita itulah. Kalau kita dalam gembira, lama kita rasa sekejap. Tapi kalau kita dalam duka cita, duduk penjara 1 hari, rasa macam tak tahu apa lama. Tapi kita dalam happy, itu rasa sekejap. Nanti kita sambung lagi. Kita punya pelajaran malam ni akhlak saja. Ulum hadis. Ulum hadis kita ambil minggu kelima dah lah. Senang. Minggu kelima. Jadi akhlak kita boleh panjang sikit. Mungkin surat
Ni akhlak baru ni, dia punya muka surat dari pasal akhlak baru ni besar sikit huruf dia. Apa dia punya tajuk? Maksiat lidah